Telecuraçao. Televidentenan bon nochi y bon bini den nos programa Bon Nochi Kòrsou. Un placer pa ta hunto ku bosan atrobe compartiendo un ora mas di entretenimento, di informacion y di cosnan interesante pa nos trece kisas un opinion masha valioso den e caso aki di un tema ku nos ke trata awe. Dikon? Pasobra nos tin un persona hunto ku nos awe ku tin masha hopi tempu dedica na e sector turismo, aunke tin hopi tempu ya ku ta bai ta mas tantu, ku ta bai mas tantu riba e parti di komunikashon. Pero mi sa ku ta un persona ku ora ku nos papia di turismo e sa kiko e tereno aki ta kome i bebe i kombiná ku su aktividat aktual ku ta bai mas tantu riba área di komunikashon, el a publiká diferente opinion, diferente preokupashon ku a hala nos atenshon pa kombersá kuné i pa nos tende realmente su punto di bista en kuanto turismo i muy espesialmente nos sentro di siudat ku nos a mira ku a propósito di Dia di Monumento Habrí ku ta tin, nos a mira masha hopi publikashon. Awo mi ta puntra realmente e balor ku e kos aki tin, ya, ta un orguyo pa nos mustra si realmente nos ta orguyoso di tin e tipo di edifisio ku nos a mustra. Semper ta un proyekto ku a para su tras, señor, mi ta kòrda e nòmber awor aki di e direktor di e fundashon ku semper nos a tin den nos programa. E nòmber a bai for mi kabes, pero importante ta ku semper nos a apoyá tur aktividat ku tin komo propósito trese nos kultura dilanti i nos patrimonio arkitektóniko sigur ta forma parti di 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 nos kultura, di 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 nos arte. Tin realmente monumentonan ku ku nos tin ku preservá, pero realmente ami ta pensa ta kosnan ku nos tin ku hasi algu kuné. Awo nos turistanan ta wordo invitá pa pa wak un kos ku realmente ta un orguyo pa nos, mi no sa, ta djis un opinion. En todo kaso laga nos konsultá nos invitado djawe, nos ta bai kombersá ku nos amigo Tico Vos. Don Tico, bon nochi, bon bini. Bon nochi, Don. Danki pa ti. Herman, ta un plaser pa mi ta serka bo. Nos tin hopi tempu pa bai ku otro, bo ta kòrda tempu nos a promo di kambia imágen di La Boutique Curaçao, La Boutique de Curaçao, Del Caribe, La Boutique del Caribe kon abo a yuda mi pa nos hasi e kambio huntu ku rumannan Carasos pa nos hasi Des el Gusto en Curaçao, ke si nos konosé otro riba e ramo turismo tambe. I mi kurason ta bati turismo ke tu bai, uniko kos loke mi hasi ta 26 aña pasá ora krea un kos ku yama Curaçao Tourism Development Foundation, mi ta tira un bista den mi spil patras ora bo ta bai dilanti bo tin di wak den bo spil patras. El a resultá di ta un farsa pasobra 26 aña no a sirbi ni pa bo desaroyá bo yu na Kòrsou pa nan bin okupá e posishon no solamente komo mesonero, no solamente komo trahadó, sino tambe komo empresario. Ta desaroyá bo ta desaroyá esaki, bo ta identifiká den bo merkadeo, bo ta identifiká burakunan ku ta abi den merkado, bo ta skucha i mira kiko kompetensia ta hasi pa bo no kopia, sino pa bo por bini ku produktonan alternativo ku ta kapta atenshon, foral loke nos tabata bisa ku ta turismo merikano. Nos a mira ta tin un fundashon di piskadera ku tabata ta defuntu Layo Capriles huntu ku halabinan ku World Trade Center a lanta Sonesta. Na e momento mi di ta tin dos proyekto ku mi a bisa nan lo no trèk turista merikano pasobra e kalkulashonnan ta mal hasi. E otro tabata ta ora mi a deskubrí ku Kabes Kòrsou ta Westpunt ta den man di un fundashon. E fundashon a dun'é den un otro fundashon ku ta tin un time sharing ku ta tin un NV. I ora mi a bisa un konstrukshon asini na Spaña nos ta konosé nan, ta ta konstrukshonnan pa dal tur hende palu bai bankrut ku e tur hende su plaka. Anto ora mi koleganan di ku mi, no bo a bira revolushonario. Mi di pues e bèrdat, mi a bira revolushonario ta ora pa mi hala kita fi Kòrsou mes, mi a para mi programa na radio Anfitrion ku Vishon, mi a bai Hulanda duna espasio di 22 aña i mi ta sinku aña kas kaba kaba na Kòrsou, pero mi ta mira un kakofonia ora bo mira sifrasnan publiká, pasobra e reporteronan ta kohe kosnan publiká nan, pero no tin un análisis di sifras, konsekuentemente ora bo bo ta djis publiká anto bo ta bisa mi ta bai atras pero mi a kontribuí 128 miyon den bo ekonomia, no wak mira ato e kuenta si mi bai atras mi a pèrdè di gana. Si bo a gana 128 miyon ta fantástiko, bo por a gana mas tantu. Ban a hasi e kalkulashon pa nos sabi di bèrdat ta dikon nos ta bai atras, ta ki tipo di turismo nos tin, foral ora tin un interes asina grandi pa apliká. E plan di merkadeo ku Cruz a traha dos aña pasá ku ya kaba bo mester ahustá, kaminda meskos ku aske fout ku Sonesta ke bai riba e merkado bai buska turista merikano. Anto ori m'a analisá e sifrasnan, m'a purba modo di bisa si bo bisa tin tantu okupashon di anochi asina kinan, ta na unda nan ta keda pasobra bo no a duna mi e sifra ku ta bisa mi e hotelnan tin un okupashon di 20%, 30, 50, 70%, pa mi sabi si ta den hotel hende nan ta bai. Of ta den e apartamentonan ta bai. Pasobra si ta den e apartamentonan ta bai, nos por para e pelea ku tin entre hotelnan ku apartamento, pasobra apartamentonan ku kasnan partikular ta un ròl masha klave den e turismo moderno. Loke ta NN ta tantu apartamento, loke nos no apliká ainda manera Bahamas ku Jamaica nan ta hasi ta risibiendo den nos mes kas komo bon anfitrion, pasobra ta krea un volumen basta grandi di hende ku ta krea banchinan di union di amistat. i ta gasta i ta hasi mes uso di e fasilidatnan. Anto ora mi a hasi e análisis mi ta sinti falta di sierto informashon klave pa mi por determiná dikon tin tantu pelea entre Chata, Toeristen Bureau i tambe e grupo ku ta hañando e turista europeo ku defakto a bai atras tambe ku ta e grupo na Yantil ku no ta mira ningun futuro ku turista merikano. Pasobra ora si bo konta e kantidat di kamber ku nan tin i nan anto bo bisa Nan ta riba 80% òf 90%, ta 10% so nan a keda kuné òf 20% pa bende ku e turista ku nan ta fuerte den dje, nan ta bai duna pa merikano. Anto mi ta bin bèk mi ta bisa ora mira bo a sera Marriott ku ta ta Sonesta bieu, bo tin Curaçao Plaza ku masha dia bo mester a sake fe aire, bo tin Howard Johnson ku ta den e transishon enanan pa hasi e kambio. Ora mi konta e kantidat di kamber mi ta bai pèrdè. Si mi konta 45 miyon dòler mi ta e pèrdè, anto e hotèl ei no ta sirbi. Ke sirbi ku lo bo tin di kambia nan kompleto, ta tuma dos aña pa bo tin nan den posishon ku nan ta. Anto bo ta hasi e pregunta, kua hotèl si ta den e posishon pa trèk e turista merikano? Anto kuantu okupashon nan a sobra pa bo sa ta kuantu bòdi, pa bo sa ki airlift bo mester, pa bo no ta hasi un propaganda, anto bo tin bo no tin lugá pa trese hende nei nan. Anto siguientemente m'a exigí pa bin ku un kumbre nashonal ku e bendedónan segun e problema ta sinta no ku nos no ta bendiendo bon, nos no ta konosé merkadeo, nos ta paga ku e kèns p'e trabou, konsekuentemente hendenan ta drenta sali, anto hendenan no tin e kontaktonan internashonal fuerte. Djis duna bo un ehèmpel, ken ta hunga den nos kasinonan? 90% ta nos hendenan lokal. Hende lokal, si. Kuantu por shento ta hendenan ku ta kobra ònderstan? Ku de fakto no tin mag di hunga den kasino. Kuantu por shento ta hendenan ku salaris tiki ku ta e penshonadonan? Masha hopi hende. Ke sidi, nan ta riska e tiki sèn ku nan tin pero hinka nan den situashon mas difísil. Kasino ta traha pa trese divisasnan ekstranhero na bo lugá. Awor ta mas fásil, no? Bo no sa kon trese e merikano ku e turista ekstranhero bo lugá, awor ta bendé ku i Kòrsou, no? Bo ta traha un North Sea Jazz Festival pa hendenan saboreá pa dos dia òf tres dia kiko ta Kòrsou, ku un preis moderá pa despues nan bin bèk riba un invitashon pa bin keda mas tantu tempu. Ai nos ta bendé ku direktor di kompanianan ku ta duna nan amigu ku konosirnan bin keda di nan. Nos no ta definiendo nos merkado. Anto laga mi splika bo un kos, e merkado merikano no ta mix, e no ta mix ku oropeo, pero no ta mix ku e yunan di Kòrsou tampoko, pasobra si bo wak e fasilidatnan pa konvenshonnan, nos no ta den e merkado ei. World Trade Center ta, ami ta mele sentro lokal di entretenimentu di yunan di tera. E no ta un World Trade Center. E no tin e kalidat di ni tres strea. Konsekuentemente, lo bo no haña e tipo di eventonan akinan pasobra bo mester tin un hende ku ta bai buska e tipo di kosnan akinan afó pa trese nan Kòrsou. Enton ta bai bin un punto masha klave mes. International Monetary Front a hasi un análisis ki kon e airlift pa ku Karibe di merikanonan lo ta. Nos no ta aparesé den dje. Tin dies, mi ta menshoná dies pilánan grandi den e tipo di turismo ei ku no ku bo tin di bai buska e carrier. E carrier ta bringa pa por bula riba e teritorio di nan. Anto nan tin un produkto. Anto mi ta bisa, si nos ke bai den e merkado merikano, bisa mi ta den kua hotel bo tin lugá pa bai, unda e airlift ta ta lo ta sin ku mi tin di paga pa asiento. Anto number tres, kiko ta e produkto ei kompará ku Aruba ku tin 600.000 ta bin, kompará ku Santo Domingo ku tin 200.000 ta bin. Bisa mi ta kiko e produkto ta riba e nivel meskos ku esnan ku ta e tòpnan awor aki, anto ku ta diferente ku ta bisa hende na wèl sa kiko nos kohe Santo Domingo bin Kòrsou pasobra nos tin esaki tambe pero nos tin esaki duru. Anto einan nos ta bolbe yega na e punto masha klave mes, e konfushon di pensamentunan ku tin ta kiko ofisina di turismo mester hasi. Ofisina di turismo lo mester promove bo imagen, bo patrimonio nashonal, kultural, históriko, físiko i tambe arkitektóniko. Ok, si ta esei ta su tarea, un por ta ku nos ta gasta sèn pa promové hotelnan. Hotelnan tin di promové nan mes. Nan por bai riba roadshownan si, ke si di ku e konfushonnan aki ta pone ku nos no ta definí nos merkado i nos no por krese pasobra bo por traha ni riba short term, medium term ni long term. Nos ta bringa ken ta bira direktor, ken ta di kua partido. Pero a lanta fundashon di turismo no pa saka kos fe man di politico ku ta ta eror di mas grandi ku ta eksistí pasobra den un pais demokratiko un partido politico ta bin ku su vishon ku su plan despues di kuater aña si pueblo no ta gust'é ke tin di hasi? Vote in of vote out awor kin por vote niun hende in pero ke ta bai ta bringa un hende di mi mes partido no hende un ta esei nos ta buskando sabi ken ta ban hasi e huiswerk ku mester wòrdu hasi. Awor Tico, loke bo ta, e análisis kompleto ku bo a duna, ku bo a toka diferente aspekto ku tin di haber ku turismo, atrobe mi ta bolbe menshoná loke nos a papia na kuminsamentu. A pasa den, for di temporada ku bo ta papiando, i si nos ta bai bèk den tempu, en bèrdat binti tantu aña pasá. 26. Pero e mesun problema ta keda. Awendia, despues di 26 aña, si nos a pone e fecha ei komo punto di salida, Nos a bisa semper ku nos pilar fundamental di ekonomia ta turismo. Mandatarionan den tur kampaña, turismo, turismo, turismo. E politikonan, sorry. Mandatarionan tambe. Despues nos tur komo siudadano nos tin turismo na pechu. Tur kos ku ta bai, ta ofisina di turismo nos ta bai pa sponsor tur sorto di evento pasobra nos ta promove turismo. Tin un estruktura ku supuestamente mester a garantisá un un mehoria, un mehorashon den nos Producto y den nos resultado turistico. Awo, despues di tanto aña, ba menciona e problema cu nos tin actualmente cu e hotelnan cera. No tin suficiente camber di hotel. Nos tin un problema serio cu airlift atrobe, cu ta un cos cu mester a wordo gerencia for di hopi aña pasa. Gerencia cu intervencion di gobierno. Sea inversion priva, sea inversion cu capital oficial, mi no sa. Pero e gerencia pasobra ta gobierno ta responsabel pa destino di e pais. I un pais ku si su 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 industria ta heru i bo por tin e e e e e e refineria di heru mas grandi ku por tin, fabrika di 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 heru, di kabilla, di kiko ku ta, pero e gobièrnu pa e pais por funshoná mester garantisá si ku nos ta haña e material, nos ta haña e materia prima, nos ta haña e e e e e material pa e kos por funshoná. Pero ta einan ta bin e punto ku nos ta falta e leinan. Promé ku tur kos nos Amor pa nos pais mester keda reflehá tambe den leinan, pasobra promé ku un hotel sera no, un ta tur empresa mester traha su jaarrapport buki na Kamer van Koophandel? Awor mi ta puntra, ken ta hasi desk research? Ken ta bai Kamer van Koophandel wak, hepa, mi ta mirando e buka di Curaçao Plaza Hotel aki, e ta tambaleá den paga Su trahadónan e no ta pagando Aqualectra, mi ta konta Pero tabata un problema ku ta a duna sufisiente espasio di tempu pa monitor e kos i pa saka konklushon tòg. Sí, no, ta p'esei mes. Anto yori, ariba sierto momento mester kuminsá mara e pèrmit pa usa nos imágen, pasobra bo ta bin ku bo sèn sí, pero ta mi imágen bo ta usa, imágen di Kòrsou pa gana sèn. Mi patrimonio kultural. Un obligashon di tur e gerentenan internashonal i pa sabi i chupa kiko ta nos herensha, patrimonio nashonal kultural, si no e no por us'el den su Nos ta produktonan. yama nos nos industria òf parti o mi no sa pasobra mi a yega di tende e nòmber di outoridat turístiko. Den algun momento mi no sa si ta mal usá e nòmber a wòrdu mal usá òf asina e ta. Pero en todo kaso Mi ta ke, bo a menshoná un kos importante. Aruba, Nos Aruba tin e mester, authority, mas mihó. Exacto. Aruba. Pero, Tico, mi ta kere ku nos mester tin si un supervishon di kiko nos ta ofresé. Mesun kos ku awor aki e instansia ku ta representá salubridat públiko a traves di tur Control. e multidisiplinario Sí. team ei ku ta kontrolando tur kaminda, ku ta konsiderá ku e restaurante ei mi tin ku ser'é pero e no ta responsabel, Mesun kos, un hotel tambe tin ku duna mesun garantia. Pasobra wak a pasa poko dia pasá, un empresario Stranhero a manda mi un email bisando mi ku e ta biniendo Kòrsou paso e ta bin promové un evento grandi ku supuestamente ta bai tuma lugá ku Dios su poder mi ta kere ku sí. Anto mi di unda ta bai unda bo ta bai keda? E di ku mi no e ta reglá kaba m'a book kaba riba internet kiko kiko. Anto e ta tin un konfushon paso aparentemente Plaza Hotel ku otro hotel ta tin e mesun esun di di ku tabata Howard Johnson ta tin aparentemente e mi sa e ta tin un konfushon i el a book i el a bin resultá den Plaza Hotel. E homber yama mi dies or di anochi pa mi bai busk'é paso e tin ku sali bai buska un hotel paso riba internet el a mira otro kos anto el a haña ku un desaster einan. Pero einan ta kaminda mester intervení. Awor mi ta bisa mi kon mas tantu Marriott ta sero, no ta bèrdat? Subi Google, book Marriott, bo por book Marriott. Dikon? Pasobra nan lubid'é e sera e home page. Curaçao Plaza meskos. Anto mi ta komprendé, por esei e doñonan purá pa sali drenta den kasino ku e sobrá sèn na Curaçao Plaza, kore bai sin paga niun hende. Ken ta ser esei? Ken tin e konosementu? Ami por ser'é. Mi por ser'é dor di drenta loke nos yama den public relation groundwelling di e zoekmashinnan. Mi ta pone, promé ku tur kos, mester tin un instansha ku ofishalmente ta bisa Curaçao Plaza Hotel ta será. Kòrsou aktualmente ta renovando su hotelnan. Plaza ta será tantu kamber pa un renovashon grandi ku lo ta sak'é for di sirkulashon kasi dos aña. Marriott tambe ta meskos pa hendenan kuminsá spekulá ku ta deterioro tin riba bo pais. Bo ta kohe e informashon ei, bo ta pone den diferente manera. Ta meskos ku ora bo subi YouTube, bo por pone traha dor di Tico Vos, Tico, Vos, Nos TV, Kòrsou, Patria Amor. Ke bo ta hasiendo? Nos yama esei groundwelling, ta nifiká palabranan stratégiko ku ki ora bo dale e ta bin duna bo e informashon einanan. Plasa ta será, un tin problema na Kòrsou, e kambernan einan ta wòrdu renová den periodo di dos tres aña. Mary ta será, aki dos aña muy probablemente ta bria. Anto bo ta kuminsá protegé bo imágen. Si no e imágen einan den TripAdvisor, den otro tipo di zoekmachine ku ku konseho pa turista ta kuminsá papia malu di e kos einanan. Anto mester tin un hende tambe, manera loke mi a hasi awor akinanan, mi a sali mi a bai mi a bisa, tur hende ta haña ta normal ku Cinelandia ta pará manera un monster den Punda. No ta bèrdat. Esei ta e punto ku nos a kuminsá, e potrètnan ku bo a publiká. Kiko realmente ta bo preokupashon Mi i ke bo ta preokupashon ta pensa ku nos ku por hasi kesei? mi preokupashon ta ku e tipo di kos aki bo ta solushoná nan fásil. Si bo ta riba lista di UNESCO, un tin kuestion, òf bo ta subi persona riba un blacklist no. Anto ora bo subi riba blacklist e tin mag di okupá ningun trabou na nòmber di gobièrnu pa pueblo di Kòrsou. E ta bira e mal yu di Kòrsou ku ta ninga di hasi algu ku su establesimentu. Na Hulanda bo sa ki nan ta hasi ku, por ehèmpel Cinelandia, loke mester keda ta e frònt ei so. Nan ta tene e frònt ei, anto patras ta bash'é abou i e por bai den otro diseñonan. Banda di nan nan ta trahando kosnan nobo. Pero no ta nada. Ta bo sentro di siudat. Konsekuentemente, un empresario ku a haña parking mall, nan di kuné, ey, bo bo por traha hotel, basta bo drecha parking mall. El a drecha parking mall. E no haña marichi. El a kohe su negoshi hasiel Suites Curaçao. Ta wak riba porkeria ke si di tin henter e banda ku ta habi riba Cinelandia, ta wak e porkeria di Cinelandia. Esei ta un impakto negativo Tur dia di tur hendenan ku keda serka dje. Awor ta bin e punto. Ta kon mi ta bolbe topa e mes un empresario ei riba un otro área ku a tuma Dutch Creer, kurashi, pasobra ta tin masha hopi diseño ku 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 hendenan den DOW a traha ku un por pone esaki, un por pone esaya. Un kaminda di el a traha e kos, e ta tin un vishon, el a bin ku Seaquarium, el a bin ku el a man, el a konvensé suplamento di santu. Ta tin hortamento di santu despues, politiconan a duna santu despues, con tal el a zorg pa santu tei te awe, el a sigui cu hotel, hamplia su seaquarium, haciele den e niche di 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 dolfijn, caminda ta bay hasta den terapia pa muchanan handicap, crea su facilidad pa enanan, Lions a crece enanan, cuminsa como un di hotelnan positivo cu a crece cu doelgroep, Lions si, pero ta un doelgroep mix, no ta americano so. Anto finalmente Dutch a traha su su islita, bolbe traha un hotel mas bin ke boulevard. Awor e desaroyo ta kla, awor ke nos ta haña? Ku hendenan ka kumpra dia kabes a muri, nan a tir'é, su ruman a muri di atake kurason, ta tin un operashon di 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 wega di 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 sèn ei riba nan problema ku ta, kon tal ta e lugar bin resulta te ke el a bai findishi. Kon e lugá ei por ta apestá asina nan? Anto ora mi ta bisa, si mi ta duna un pèrmit pa bo drenta den un área turístiko, mi tin di kondishon'é na tempu. Bo tin di hasi algu kuné, si no bo ta, nos ta expro, nos ta kit'é fe bo. Ke si di. Mi ta papiando poko dia pasá ku un hende i a bisa mi, Herman, bo a tuma nota kiko ta pasando den Punda den anochi, den sentro di siudat, no tin Nada. Si no tabata pa iguana aki ku iguana kafe ku tin einan ku tin un dos tres hende ta toka anochi kaminda e turistanan por kana keiru un rato, no ta tin nada mas di hasi den sentro di siudat. Awor bo por imaginá bo un turista ku ta yega, prome kos ku ami ta hasi ora mi ta yega un Bai lugá, siudat, bai siudat, downtown. bai dal un baño, warda maleta aki, ban Downtown. abou, ban downtown, ban Ban konosé downtown, lugá. korekto. Awor imaginá bo ku mi ta yega Kòrsou seis or di atardi, bai dal un baño, un komi, ban kana den sentro di siudat, Mi ta haña gana i yora. Mi mi tin gana i drecha maleta bai bek mesora pasobra no tin nada. Pero e nan ta bolbe bin bek e kos so mi ta den delegashonnan. Te e punto ta no, e tipo di mentalidat di negoshantenan ku nos tin. Dia mi a bin bek foi, nos a bai Los Angeles, nos a bai Las Vegas, nos a bai anyhow New York, nos a bai bishita tur kompanianan di krusero. E problema mas grandi ta ta ku Kòrsou a pèrdè su auge, su forsa di ta un sentro kaminda Bo ta haña bon kalidat di kosnan. Bo ta kòrda ta bende e produktonan indio barata. Ma a splika nan, no bai den e tipo koni. Tene kuenta ku e desaroyo mas grandi ta ku e kompania di barku ta traha barkunan mas grandi. Si abo no ta duna su klientela e kalidat ei, e ta krea kasino riba bor di barku, e ta krea e negoshinan riba bor di barku ku ta bende kos di Kòrsou riba e finansa Tablecloth, tur e kosnan ku New Amsterdam ta ta bon den, tur e kos ei ta wòrdu bendé abor di barku. Konsekuentemente ta sali, anto por esei nan ta parti un bòter di awa den dos, tres, kuater hende, pasobra tin bia nan ta kumpra ni un bòter di awa pa nan mes. Ke si bo kantidat di sèn ku bo ta taña fe di e hendenan di krusero tabata suak. Pero mira ki Dutch ta logra hasi ku e boulevard, pasobra e barku, si hendenan bai nan, Ni maske bo tin suntan na kas, ni maske bo por bay bebe limonada por nada barku. Si e ambiente ta bon bo ta keda, bo ta buska un bril mas, bo ta, ke si e ta subi tòg e patronchi di gasto. I nan bo ta mira un bon atrakshon, un produkto bon akabala, akabá, ta permití e hende sintié a gustu, sikologia di tempu liber ta bisa bo e ora nan e ta drenta den e kaminda ku e ta bay enjoy bida paso bida tin hopi kos doloroso, bo ta bin vakansi pa bo gosa. Anto, lamentablemente den e desaroyo ei, nos yu na Kòrsou no ta fuerte finansieramente pa por ehèmpel ora e oportunidat ta habri pa lanta un negoshi einan, nan drenta pasobra nan ta pensa mi ta drenta pa mi gana sèn. Na boulevard bo mester a drenta pèrdè sèn nuebe luna largu te ora e tur kos keda kla. Keda kla, si. I di mes semper bo tin ku lanta hasi e punto, mi nan ta bisa traha e punto. Awor, awor e kòki ta e ta kana manera un trein. Anto un por tin un empresario otro kaminda, anto m'a kuminsá identifiká nan. Un di nan ku lo mi bai identifiká ta e hende ku tur polítiko a karga riba un kos, pasobra mi ta kòrda mi ta Hulanda tende Daryanani, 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 West West End bira hotel, kiko ta ora ku bolbe problema, el a kumpra Zeemanshuis, el a basha tur hende tur kos abou. Anto niun hende no bisa nada. Subié riba e lista di bèrgwensa ei di Kòrsou. Pa nunka mas nos lubidá ku nos no ke tipo di gobernante, di empresario ni nada. Pasobra nan ta kousa daño na kosnan ku ta históriko ku por pèrmití yunan di Kòrsou konta di kosnan interesante ku nos isla tin. I tin manera te asta pa bo solushoná un problema. Pasobra mi ta gosa, por ehèmpel, a maya un duele masha grandi pasobra mi ta ta stima edifisio di Luna Park. Dia ku e trùk a dal aden ku basha, kasi el a basha e kos abou, Na, ya, no por haci otro, ta un accidente ta tin. Pero ata con bonito el a keda, bon ta mira un diferencia din esun ke men ora voluntad tey pa haci Y un pa cos. tras nan por haci Si, tur cos cu nan si, ta si, ke. si, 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 si. Ke Pero el a decir. keda mesun cos, mesun nechi ke men. Si no. Y nan bin cu e gimmick di bin ke chines di antes, Exacto. cu ta trae satay batata cu e saus, Si, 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 si. y, y mantende ta pedido bo tin di para. Ta nifica cu Nos tin kosnan, e úniko kosnan nos no ke bai den nos herensianan kultural, históriko, pa segun nan nos nos mester ta wegwerptoerisme. Bo ta konsumí tira afó. Anto kinan mi tin un krítika fuerte riba e bankonan tambe, Korpodeko, pasobra kon nos ta desaroyá empresarionan i yuda nan pa nan drenta e tipo di negoshi. Pasobra mi ta kòrda na kabes di seri nan na banda di loke ta te botika ta tin un empresa ku tres kuat, pero tres kuat mankaron, di chika, o bo ta kere bo por kompartí. ku un hende ku bin ku diesinku dje kos den nobo nobo, duru duru, anto na e área di Sicuari bo no por kompetí kuné. Ta nifiká, i nos tin di siña nos hendenan, nos gusta solo, ta di un pais di solo nos ta. Ke si ken ta den e negoshi di hür baiskel? No yu Kòrsou. Ken ta den e negoshi di diving? 64 mion ta produsí pa aña. No ta yu Kòrsou. Dutch a invitá skolnan den forma struktural pa manda nan muchanan nan atras ta lès pa e muchanan fall in love ku nos naturalesa boi boi awa bira fe loke nan ke, fe guia, fe diver, marine bioloog. Esi a sigui bai, esi tin e niche einanan di biologonan, hendenan ku ta bin hasi nan research baku su underwater boat einanan te abou, Carmabi tambe ta riba e mesun trip einanan. Pero nos ta mira e balor di e tipo di kosnan aki einanan. Un dje problemanan ku segun mi nos tin fundamental ta ku for di e promé momento ku e muchanan ta kuminsá bai skol, nan mester kuminsá haña e e e e amor, mi ta yam'el, Amor despues wak di ki sorto kontra, bo ta sí. enkamin'é den parti di enseñansa, pero amor pa turismo, pasobra di esei nos ta biba i ta un kos ku nos mester inkulká den nos muchanan fo'i chikitu. Nos tin kumpli ku un anunsio, ora ku nos bini bèk nos ta kontinuá ku mas, laga nos kumpli ku algun mensahe di esnan ku ta hasi nos programa posibel i djis nos ta kontinuá ku e kombersashon interesante ku nos invitado djawe, señor Tico Vos. Centrum Supermarket ta sinónimo di freskura. Ora nos papia di salú, mester para ketu den nos alimentashon. Kuminda di tur dia mester ta balansá i fresku. Centrum Supermarket tin e surtido mas grandi i mas fresku di fruta i berdura rònt Kòrsou. Belèg fresku kortá tur dia bo dilanti i pan kayente tur ora. Centrum Mahai i Centrum Piscadera sinónimo di freskura. Ah, i di preis, bin wak bo mes, esun mas barata na Kòrsou. Sí, ta Centrum Supermarket, mi shon. Na Kòrsou e ambiente i sabor auténtiko di kushina italiano tin un nòmber, Fabiano's. Un restorant úniko i ekonómiko ku servisio i kalidat premium. Fabiano's tin un selekshon di pasta kombiná ku platonan sukulento di karni, piská i kuminda di laman i diferente kreashon di nos chèf i un karta di biña hopi variá. Fabiano's, arte kulinario di Italia den Sambil. Suzuki Vitara, grab your feel! Deseo di un i tur ta pa biba salú i pa hopi tempu. Sinembargo, den bida tin biaha nos no por yuda i Señor ta disidí otro. Agencia Funeraria El Señorial ta un organisashon di mas ku 30 aña di eksperiencia na Kòrsou, dunando un servisio digno i solèm. I lo mas importante, ku profeshonalismo i responsabilidat. Agencia Funeraria El Señorial, laga nos hasi pa bo loke abo den bo dolor no por hasi. Ku profesionalismo i respet. Shona i nos ta bek ku mas di nos programa Bon Nochi Kòrsou. Na nòmber di Auto City den kurason di Saliña, e mihó choice, e mihó deal pa e mihó auto. Na nòmber tambe di Centrum Supermarket, tantu na Piscadera komo Mahaai, e lugá ideal pa bo hasi kompras. Na nòmber di Fabianos den Sambil, kòrda ku dia di tata ta na kaminda i un bon opshon ta pa nos bai ku tata òf tata bai ku e famia bai disfrutá di Fabianos. Kòrda ku tin un sala ku bosan por reserv'é, un sala kompletamente será si bo ke hasi kualke evento òf bai kompartí den famia. Mi tin ku bisa ku si akaso bo ke selebrá ku papai i bo no ke sali fo'i kas, Fabianos tin e posibilidat di. Deliver, bo ta bo ta bel na 735 29 72. 735 29 72. Por lo pronto, si e bestel ta di mas ku 50 florin, e ta kompletamente gratis. Si ta un tiki mas abou, bosan por negoshá. Mi no sabe presis, depende e zona, pero den e prome fase nan ta deliver pa Boca Samí, e área, e sektor serkano di Veris, i pronto nos a bai oumentá e kobertura, pero kualke kos bel 735 29 72. Bo ta bisa nan ku Kafesito a manda bo bel nan pa pa bestel i hasi papai kontento djadumingu ku un pasta delisioso òf un pizza ekstraordinario di e selekshon ku tin den Fabiano's aya den Sambil. I na nòmber tambe di un organisashon ku mas di 30 aña dunando servisio na nos komunidat den e momentonan di doló, den e momentonan di pesar, Agencia Funeraria El Señorial. Dikon nos a papia di El Señorial? Pasobra El Señorial a krea e posibilidat pa yuda bo regla bo kosnan na tempu. E ta un momento difísil, e ta un momento kaminda tin biaha, e e konsternashon, e doló, e pesar no ta permití bo hasi loke bo tin ku hasi. Laga den man di un ekipo profeshonal ku ta trata bo ku profeshonalismo i rèspèt, ku ta un kos sumamente importante den e momentonan aki. Hende ku konosé di e kos aki i hende ku por yuda bo pa evitá di kore kabei gai òf laga bo problema pa bo famia ora ku bo ta bai di e mundu aki di un manera inesperá, pasobra e kos aki ta algu propio di nos patronchi di bida. Kimen e kos ta bai yega algun dia. E no ta algu ku bo por selektá si ami si, ami no. E ta algu ku ta bai sosodé i ta bon pa bo tene bon reglá ku tempu. Wesonan i semper, manera nos ta bisa, ta un bon momento pa nos ban chil den Sambil. Sambil tin un programa especial pa Dia di Tata, lo bai tin un cantidad di sorpresa, un cantidad di cos bon interesantisimo pa bai comparti e ambiente di Sambil, ademas cu cada un di nos pacusnan tin su propio promocion, su propio regalo, su propio oferta. Sambil ta un lugá kaminda bosan por pasa. Mainta bai desayuná ku papai, merdia bai kòmbersá ku bo amigonan den famia i plus bosan por bai, aparte di Fabiano's, henter e food court, bosan por bai bowling, bosan por bai hasi kiko ku ta pasobra Sambil tin un universo di kosnan great pa bosan bai ku papai djadumingu. Pero kòrda ku nos por bai djasabra, nos por bai henter e siman pasobra semper ta un bon momento pa bo bai chill den Sambil. Nos ta conversando cu nos invitado, señor Tico Vos. Nos a papia den e prome segmento di e problema cu nos ta confronta actualmente cu nos producto turistico Corsou. Tin diferente puntonan di preocupacion. Nos a papia di airlift cu ke Dubai ta den un situacion delicado, manera ta un frase cu nos ta usa, nos tin problema cu diferente di nos hotelnan cu a cera y tin hotelnan cu kisas no tin e capacidad di duna, abastece e demanda cu por tin. Nos a perde un North Sea Jazz Festival, nos a perde un Viva la Musica Latina, a lo menos por e ultimo temponan, y y ke tu bay? E panorama no ta mustra algo alentador pa loke ta trata turismo. Digo bisa ku nos a visitá diferente dje islanan chikitu i tur ta pata pati turista, mi no ta komprondé dikon Kòrsou tin tantu problema pa nos superá e e e e e opstákulo aki pa nos produkto turístiko por bira algu atraktivo. Pasobra atraktivo e ta, pero kisas e no ta e no ta konosí kaminda e ta. Unda e problema ta sinta, Tin un problema Tico? masha grandi mes ku nos no ta mira no. Si esun ku na final ta paga e preis number uno ta ken? Ta e trahadó. Anto bo ta tin un kampaña fuerte, turismo tin futuro aden, bo sa kiko e efekto sikológiko finalmente ta bai ta di bo poblashon kontra turismo? Ku nan no ke turismo. Turismo ta pa Pero e nan. ta asina. Pero, si, pero yori ki ta pasa ta Nan ta bira hostil pa ke turista. Esei mi ke men, ora mi bisa bo ta asina, ta asina, Sí, paso ta mi ta bo. mira kon nos ta trata turista riba kaya. Kon un turista ku no sa unda tin, e ta pará den un eskina, hendenan ta papia tur sorto di kuné, palabra malu, sundré, Sí. paso ame no sa unda tin ku bai, paso e ta mirando un Sí, un direkshon. sí, sí. Si un turista ta kometí un fayo den tráfiko, en bes di gui'é, bis'é e kos ei ta peligroso, p'e, paso nos ta sundré, e Sí. ame no sa. Anto awor bo ta mira ke si di ku fuera ku bo tin di hasi e tiki sèn ku bo tin bai hasi promoshon Dirigí pa bo haña kaminda bo produkto turístiko ta permití bo, anto bo akomodashonnan lo por akomodá. Awor bo tin di bay usa un parti di dje pa bo bin aden bisa, ey, nos a faya di kiko, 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 pero nos ke bosan sosten tog. E ta un kampaña mas doloroso e ta, pasobra djis yama bo ta dushi, no ta bay make it happen. Pasobra ni maske bo yama tur hende na di plasa skibi asina grandi riba nan frenta dushi, fin luna nan no por kumpra nada pasobra nan no tin sèn pa paga hipotek, nan no tin sèn pa paga outo, nan no tin sèn pa kumpra kuminda. Anto bo ta kai den loke Maso ta bisa e shete trapinan di sobrevivensha, anto den sobrevivensha ta ami promé ku sobrá. Anto ora bo poblashon kai den dje, bo ta kai den kriminalidat tambe òf kosnan ku ta hostil, kosnan ku ta buska esun ku tin sèn pa kita sèn for dje. Kese esei ta un dje peligernan grandi. Awor, ami tin problema si bo konstatá ku ey tin áreanan ku nos tin di traha, pero bo tin di traha un plan pa desoreá, bo tin di trese e yu Kòrsou pa e bin hunga un ròl mas klave. Lag'é stima laman, lag'é stima su kosnan den su mes idioma, lag'é por splika. Mi ta kòrda dia mi a bai Mérida, segun mi ta subiendo den friu asina aki den outo mi a para pa mi mira un panorama, a sali un mucha asina aki di kuater aña, si mi ke pa e konta mi e poesia di Simon Bolivar. La dje ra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  konta mi Simon Bolivar, mi a si dam dun'é un tep. Un Nos mester mira ke konan chikito ei tin un impakto grandi, pero si nos ta balotá nos kultura, si nos tin kompleho ku nos kultura, ku nos historia, si nos no ta komprondé bon, asta mi ta bai mas leu, ku ora bo sera un hotel, bo no ta sera nan riba internet di manera ku bo imágen ta keda afektá. Anto tambe un punto klave, tin asina tantu guia, meskos ku e kòntròl di bukinan Di e yaraportnan ta importante pa bo sa kon e kurason di hotelnan ta bati. Un tin hende ku ta hasi e inspektor. Ha, manera wòki nan nan, nan manda riba mi mi riba mi Facebook bisa mi violashon di protokòl di bandera riba e plasa dilanti MCB ta violashon di di awor nos ta bayendo selebrashon di bandera ma promé ku bo subi e bandera lo bo bèl Kenneth a sèt bisa Kenneth nos ta subi e bandera. Ta kua te volgorde? Pero ta algo ku kisas, kisa un siudadano ku nunka no ta mishi ku e tipo di kosnan aki, por ta no sa, pero hende ku tin un enkargo, hende ku tin ku hasi mester sa mi o no? Bo tin di puntra pasobra bo ta deshonrando kaminda bo a pone pais su bandera, bo a deshonra bo pais. Pero atrobe, no? No konsientemente, pero ta esei ta e señal ku bo ta manda. Pero Tico, atrobe, no? I kere mi, di kurason mi ta bisa, Ami ta papia ku e libertat pasobra mi ta papia ku rèspèt pasobra mi ta sinti mi djaki. Mi no ta papia komo un estranhero, mi ta papia komo un persona, mi ta sinti mi ku tur rèspèt. Abo ta naturalisá bo ta aki. Sí, no, no, pero tin un sentimentu. Sí, mi sa. Pasobra bo sa ku loke a trese mi Kòrsou pa promé bia tabata hustamente e selebrashon di e siklo bisentenario pa e doshen aña di nasimentu di Simon Bolívar i e amor den e tipo di kosnan aki di historia ku e union di Venezuela ku Kòrsou a pone ku bo a keda na Kòrsou. I ku bo a koperá pasobra nunka bo no a kobra nos pa bo a buska ningun djendenan ku mi ta tin mester pasobra bo ta Ni un florin. Nos nos a bai playa Kenepa pa harma espektákulo kaminda ocho dies mil hende. Nunka bo no a kobra, semper bo ta dispuesto. Koperashon. Bo a trese parakaidista-nan, bo ta kòrda nan ta bula bin baha na na Kenep. Ha? Bo a trese rumannan Carrasco, nos a duna plakat, e tempu nos ta mas flaku si. Pero e punto ta, bo ta ta un amigu ku amor pa Kòrsou. Anto e amor aki pa Kòrsou mester bai biba di nobo. Anto e dianan aki mi ta sali mas Don Quijote de la Mancha, mi ta sali ku mi spada pa mi identifiká pasobra tur hende a miedu di tur hende. Tur hende ta habuzá, ora bo sali bo kas mi kasá ta bisa mi drei rònt pasobra si bo sali mal bistí nan ta bisa en ta tin un kasá. Ta nifiká e kosnan ku ta malu einan nan ta demostrá e mal yunan di Kòrsou komo empresarionan ku ta spekulá ku áreanan importante. Si bo no ta desaroy'é laga otro hende desaroy'é. A lo ménos koperá pa maske te front ta liber, pa maske e limpiesa ku ta tuma lugá, pasobra mi sa ku tin negoshi na e banda nan tin di flit pa djaka ku porkeria ku ta bai pariba pabou. Anto no ta fair no ku bo otro koleganan, no ta fair. Òf mester bin ku un sankshon ora bo ta un tipo di hende asina, anto ku no tin leinan ku por kue bo riba dje. Anto bo ta wòrdu identifiká komo un mal yu di Kòrsou. Konsekuentemente bo no por haña niun trabou, niun trabou ku gobièrnu ta asigná bo ni pa bo porta di Kòrsou, ni pa CPS, ni pa CPA, ni pa nada dje koni, pasobra ta kosnan di pueblo i bo a falta ku pueblo. Anto ora bo ta falta ku pueblo, bo no por represent'é. Claro, Kla, asina fásil. Ami ta, loke, loke mi a kaba di bisa, ora mi a bisa ku mi ta papia ku rèspèt, ta paso ami ta sinti ku nos mester duna mas balor, no ta solamente ta Dia di Bandera, un evento grandi, kostoso, bunita, fantástiko, laga nos tene, pero e kos ei mester ta kos di tur dia, di tur aña, nos tur dia mester insentivá nos sentimiento pa ku bandera, paso bandera no ta son, mi ta bisa, danki na nos amigo Martin den Dulk ku a diseñ'é, tur eseinan ta perfekto, pero e kos ei tin un símbolo, e ta un símbolo, anto e kos tras di e pida paña di koló ta loke nos tin ku eksaltá. E balor di e bandera pasobra ta nos, einan ta nos sentimento patrio mester ta. Pero shonnan tin bia mi ta mira, hopi bia mi ta mi ta cuestiona comentarionan cu awendia ta sali riba Facebook, kico ta e e e e meta, kico ta e balor di e cos ei, kico ta e loke nos ta busca cu cierto comentarionan cu cu sea bon of mal intencion nos ta destruyendo e tiki union ku nos tin entre otro. Anto kina mi ta bin bek riba e punto ku mi ta kere bisa un rati. Ken sa kiko nos guianan ta bisa? Pasobra fuera ku bo ta duna informashon históriko e ta bon, kultural e ta bon, ma tende un guia bisa un kos ku ya nos tin di tolerá e polushon di refineria. No, tin anto era yuda nan pa nan sa kon bo ta tackle un informashon delikado asina i nada. Ki bo bisa tokante e refineria? No? Ke si di, pero mester sentralisá e kos i nanan. Anto, pa bo no e komentarionan ku nan ta tir'ele, pero ta bai biba kompletamente otro Otro kos. Sí, den sí, sí, den sí, sí, sí. mente Wak, mi ta bisa, no, di e turista. e e e problema, paso mi ta komprondé sí ku tur e retnan sosial i kos ei ta un adelanto masha grandi di komunikashon, pero e ta un arma di dos banda, di doble filo, pasobra e kos ei tin komentarionan si sikiera un medio di komunikashon pa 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 polarisá ku e por ta ku ekis sektor, e mester tin un regla di étika, e tin e mester tin te asta un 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 riesgo hurídiko ku si un kos bai di mas bai robes e por wòrdu sanshoná. A lo ménos sikiera rektifiká, pero den e retnan sosial no tin ningun sorto di kontrol. Anto na nos konsenshi kada kos ku nos ta skibi. Anto si nos no sa kiko nos ta bai skibi i kon pa skibié, no hasié. Buska yudansa, buska, pasobra nos ta kreando poko poko sentimentonan riba retnan sosial. Si no bo ta basha gal, no? Si. Ke si di, ami den lokual mi hasi e ultimo dianan aki, mi ta kòrda Erwin Rafael a komentá ke el a gosa mundu, loke mi hasi ta, mi ta bisa, mi ta identifiká e problema, mi ta analisá e problema, Mi ta bisa si e ta sufisiente pa mi saka konklushonnan, anto kiko ta informashonnan ku mi falta pa saka, paso na final mi ke yega si tin un hustifikashon awor aki pa gasta sinkuenta miyon na Merka pa bo haña turista merikano. Anto di bo ta hasi bo base di desishonnan mas kargabel. Pero e otro inkietut ta ku juist loke ta e produkto, no e fasilidatnan, produkto, Bo áreanan arkitektóniko rekonosé dor di UNESCO òf un área ku Deutsche biba 30 aña e ta kasi kla ku su chèri riba dje, anto bo tin bo tin empresarionan ku ta spekulando. Anto dor di spekulá ami a konstatá awor aki ku téknikamente nan mester bat tur e dak pasobra kome hei na kome ele. Ta nifiká en bes di e propiedat a subi di balor e ta baha di balor. Anto mientras tanto ta un bèrgwensa pasobra nos mester dje espasionan i nannan Den e área ni nan pa turista bin keda. Bo komo ta ke si di. I mi ta sigur ku tin hende dispuesto pa traha riba dje, klaro. Pero no ta para. Anto i na e punto ta. Pero si bo ta para den duru ku bo no ta laga ni abo ni ningun hende, anto ora mester tin bo leinan nashonal ku ta bisa, no, nos ta expro, nos ta kita efe bo pasobra fe ora nos ta laga bo bin den área i ta pa bo hasié den tantu tempu. Anto ta manera tur hende ora ki nan ta miedu di bisa hende nan kos. Ami tin miedu, no por. Mi ta kòrda ku ta tin un dilema ku ki ta bai hasi ku Ref, ku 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 Andrew Jones a rabia, ku kiko, ku etcetera etcetera, ku e mesun hendenan di Renaissance keda haña ele pa desaroyá, ma tende un diputado bisa no por pone tur puyito den mesun makutu. Atrobe mi ta bisa, mi no ta kuestionando un persona, un partido, un gobièrnu, un maneho, mi ta kuestionando un pais ku nos ta papiando di 25 aña, 26 aña bin ariba, Nada no a mehorá òf kisas pa no ta muchu muchu negativo den e komentario, hopi kos ku mester a mehorá no a kambia. Pero wak den área di beisbòl, ha? Andruw Jones, Kelly, Bam Bam Meulens. Huntu ku e gai kumpari nan kier desaroyá henter e área na Brievengat i nan. Nan kier krea fasilidatnan hotelero di manera ku nan por krea liga, manera nan ta hunga e liganan na Venezuela, aun mas pasobra e seguridat no ta permití e hungadónan i nan sigui den e liga ni nan sin ku tin problema. Bo ta hasi uso dje oportunidat, krea esei. Mester a para e kos einan. Awor. Mi ta duro pa kere ku ta pasó ta kesèn bo e mesa. Pasobra di ta unda amor pa nos patria ta keda. Anto ta sali fo'i Hulanda bai entrevistá Kelly pa bisa ku e ta de best betaalde Nederlander. Kiko nos ta hasi pa usa Kelly komo un hende dispuesto ku tin asina tantu amigu ku ta dun'é kos ku e ta trese pa stimulá deporte na Kòrsou ora e drenta nan di kuné, si pero bo tin paga belasting e voorrechten. Gobierno ta hacié, anto awor esun bo ta kere ta hacié di dos bia, nan ta cansa, nan ta cansa cu nos hende. O Tico, nos a nos a papia di bintisinco, bintiseis aña pasá te di momentonan aki. Si bo tin cu traha un grafico cu cu con con nos turismo a comporta, papiando no solamente di volumen pero di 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 dividendo pa Corsou cu nos ta biba fo'i dje, con bo con bo lo a pinta e e e trayecto ei? Ku nos a keda satisfecho ku loke nos a haña. Nos nos un bai pa e máksimo ku nos lo por a haña. Pero realmente tin un pik, un pik, si? Si, tin ganashi. Pero ke ta pasa ta komo bo no a Pero e por tabata hopi mas mihó. Si, si, i bo no a desaroy'é pa e impakto bin den nos poblashon. Ta p'esei ami personalmente ta masha kontra ku ta kobra apartamento na nada. Pasobra si no bo tin di kobra ami tambe, pasobra e turista ora e bin indirect e ta benefisiá mi. E apartamento ta kumpra su mes material, su tereno, 100%. El tin tax holiday. E ta bai un dje kompanianan grandi, Kooyman, Gomez òf Building Depot. E ta harma su kos. E tin bon feeling di loke e turista ta buska, e ta hasié espasioso, whatever. E mes tin su kontaktonan via internet, ka usa i mobilisá internet. Pasobra ta esei ta bo aparato di benta mester ta aki ku aya pa bo por changa. Nan ta haña nan hendenan. Dal, dal nan ku ku obligá nan, no, bo no ta obligá hende pasobra nan a hòrta turista for e hotèl. Hotèlnan no por a kapta e merkado ku ta bai seka nan. Anto yori krea anto tumba Hilton lanta un Hilton nobo. Paso e produkto bieu ei lo no kapta e turista merikano. E turista merikano ku ta paga. Ta prefera bai Aruba no. Treshen pa nuebeshen dòler. Nan mi hasi bo un pregunta. Mi mira e análisis, mi mes a hasi asi. Yen hotel ta duna nan mes strea? Kua ta e hotel, úniko hotel ku nos a bisa nos ta eens pa yama su mes sinku strea? Baoaze. No, esei ta si enenan ta bin ku barku Baoaze. Si nan ta bin ku e karetera ei di Marin Pampun, e ta haña minpunten. So aanlooproute ta swak. Ke si podisé ta kai den vier plus. Si e kai den vier plus, e ta bai pusha un kantidat di hende ku ta den kuater strea bai mas abou. Anto nan ta treshen dòler pariba. Ta un hotel mas tin doshen sinkuenta dòler pariba. Mayoria di nos hotelnan ku ta bisa nan ta kuater strea pa mi nan ta tres strea ta kore den 145 dòler bai 180 dòler. Sobrá ta bou di 105 bai abou. Ker si eigenlijk nos tin un cheap product ku nos no por bende. Ker si nos tin un problema di benta. Ami ta bisa Cumbre Nacional di Benta trese tur hende nenan bin ku bo huiswerk no kiko nos ta ban hasi bisa mi kiko pa boek pa winter ku ta bin pasobra nos sa Air Berlin ta bini na unda bo ta kere e pasaheronan ta keda seka ken ban bereken abo ta kue kuantu por shento djesei abo ta kue kuantu por shento djesei kon bo ta bisa abo ta kue tantu por shento so si ban bisa dje 100% un por tin sinku hotel ta pretende nan tur ta kue 100% pasobra un tin sinku 100%. Ta nifica bo e berekenen ta malu. Ban bereken ta na unda e fluho ta bai. Anto e fluho di Yantil ta keda riba e merkado europeo. Anto ora bo ta hasi bo mes e pregunta, ta na unda nos ken ke merikanonan si nos hotelnan ta sera? Anto. Si, e ta un problema serio. E ta un problema serio. E ta un problema serio. Anto di berekening ta p'esei IMF tambe a hasi berekennan estadístiko, bo ta trese CBS aden pa hasi bo kalkulashonnan estadístiko bon. Pa bo por bisa, No, mi ta mira. Apartamentonan tin di sigui krese. Anto despues e gobièrnu mester bin ku un polítika pa stimulá apartamento. Podisé pasobra bo hotelnan ta tuma dos pa tres añanan pa nan haña un produkto di akomodashon igual na Santo Domingo ku e tipo di lugánan. Bo ta bisa kon mi por hisa hendenan lokal manera na Jamaica Meet the People program ku ta willing pa risibí turista keda serka nan. No pasobra nan mester djesèn, pasobra nan tin nan ta e anfitrionnan ku mi ta usa temporalmente pa laga loke komersio no por hasi, laga hende stima nos, yora ora nan ta bai, bai konta tur nan amigunan Basha bin Kòrsou. Sí, sí, Nos ta falta esei. Wak, nos tin un mal kostumber di generalisá sierto kosnan. En bèrdat tin masha hopi kos ku nos tin ku koregí i un di nan ta nos konsepto di servisio. Ta un problema serio ku nos tin. Pero no ta bèrdat ku tur hende ta aktua malu ku turista. Nos tin poko trahadónan den sektor di hòreka, poko trahadónan den sektor di turismo masha lif, masha konsiente di nan responsabilidat pa ku turista. E problema ta ku hopi bia Te doño di trabou ta krea e problema. Nan no ke paga e hende ku tin eksperensia, nan ta paga kua mucha ku ta, kualke persona ku ta yega te hasta hende ilegal djis pa duna un servisio ku nan no ta prepará i nan ta konfrontá problemanan. Un doño di negoshi no a invitá mi bin wak su produkto di kuminda italiano. Servisio ta bon, e kuminda ta bon. Awor mi ta mira e mucha homber ku ta sirbi mi masha bon mes. E tin un diamante asina grandi. Aki dentro nan un diamante asina grandi. Anto ora kos a kaba mi di kuné e negoshi ki yama hunga bo komedia bon. Bon ta bisti ningun diamante ora bo ta sirbi hende paso ki tep hende ta bai na bo. Anto hopi bia nos no konosé negoshi. Ta p'esei riba bordo di barku esun ku ta atendé ku e E grupo ku e ta haña kuné no ta solamente sirbi bo, e ta traha fo'i papel, e ta traha manera un para, e ta traha un kiko, e ta hasi sa, pasobra nan ta, nan ta hasi E serbete den den kamber nan ta pone bo yen di kos. O Tico, pa nos konkluí nos entrevista djawe, mirando ku tempo ta yegando na su final, un resumen positivo di tur loke nos a kombersá, kon nos por yuda komo komunidat pa nos televidentenan tambe por duna un man, pasobra kada un di nos por duna un kontribushon pa hiba nos produkto turístiko den un mihó direkshon. Nos a evaluá e situashon, nos a hasi uso di bo di bo konosementu riba e tereno di turismo pa menshoná algun kos ku ta konfrontando problema. Ki Kòrsou, pais Kòrsou? Pasobra mi a tende poko dia pasá ku ofisina di turismo ku cha ta bai reunion nan sali rabiá ku otro ku si nos no ta uní. Ey, frankesa di ekspreshon. Bo konosé bo isla, bo sa kiko ta e kosnan bon, ba identifiká hende ku ta kana bin ta wak. E kos ku bo sa ta kiko ta, para kombersá kuné. Bisa ora bo kaba kesei no, tin un kos mas aya banda nan. Splik'é e kos ei na nan. Dese'é un bon estadia di bo. Ke sirbi hasi pa nan sinti nan nan mes na kas, papia na spañó, papia na ingles, papia na franses si bo por, papia kon tal ta papia ku nan. Laga nan, si bo no por papia, Nan ta pará, por ehèmpel, na kas di gobernador, bis'é, Ta tin un gai no, ku komo protesta ban ku mi, mi ta mustra bo. Kòman si, mi tin be kaminda Mike Roberto a traha e sculpturenan den e palu bou di gobernador. Di kende bo ta komprendé ku mi ta un artista pasobra e kòke a keda pa semper, el a laga su trademark den dje. Hiba nan bai wak, nan ta saka potrèt, yama bo danki i sigui bai. Bo mira nan den tráfiko ku nan a pega, drei puntra mesora, ke bo ta buska? Sí. Pa bo Esei ta, esei ta krea sigur un, un, un stempel, un etiketa masha partikular pa kualke turista ora e ta haña un koperashon. Por ehèmpel, den e área di, di, di World Trade Center kaminda semper tin hende ta kana rònt. Tin bia mi ta mira hopinan sukú anochi ta kana rònt, mi a komprondé ku ya a tuma lugá sierto kosnan ménos bon. E bandanan Mi ta bai bisa nan pa spanta nan, pero mi ta buska un manera di hasi kontakto ku nan i saka nan for di e duda ku nan tin pa nan move for dje nan mas lihé ku ta posibel. Ke men nos tur tin ku bira un selador di nos turistanan, un kuidador di nos turistanan, pasobra nan ta en bèrdat na Cuba nan a bisa mi un bia, Meneer, kana trankil aki banda pasobra na spañó nan a bisa mi, camine tranquilo por aquí que no le va a pasar nada porque aquí nadie se mete con usted, usted es un turista y usted es un dólar con patas. Usted para este país es un dólar con patas, por lo tanto nadie se va a meter con usted. Ke men, abo ta nifica hopi pa nos como pueblo, Y nos pasobra ta bo ta valorá trece como semper pa te. nos, y nos niun hende ta bay mishi cu bo. E Asina, definicion di anfitrion ta bisa bo, trata hende cu bo no conoce, mescos cu bo ta trata bo famia. òf amigu i konosirnan. Sigur, sigur. Anto radia esei, hende ta sintié na kas. Ami ta kere ku esei ta e mihó opshon i esei ta un konseho valioso pa nos tur tum'ele, praktik'ele i ban yuda hasi Kòrsou un mihó lugá pa nos turistanan i konsekuentemente pa nos mes. Tico masha danki. Danki pa bo tempu, danki pa bo opinion interesante i dje forma aki tambe nos a yega na final di nos programa, na final di nos siman di programa tambe. Awe ta nos djabièrnè chikitu i nos ta invitá bo pa djaluna ku Dios su poder kompartí ku nos atrobe nos programa i bisa otro Bo nochi Kòrsou, adelantá un felis dia di tata na tur e tatanan i felis dia di tata tambe p'e yunan. Kòrda riba e tata, mas ku e ta leu, si e no ta ei, un orashon, pero no lubidá ku bo tin ku duna semper no solamente stim'ele, pero lag'e sa ku bo ta stim'é. Un plaser i ta djaluna ku Dios ke.